Pamiarsa, ngeninin indik kewijakan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM sane sampun mungguh ring Surat Edaran Gubernur Nomor 1 Warsa 2021, kahanan bandara ring rahina kapertama PPKM mamargi antar sakadi ketahnyane. Nenten kapanggih pamidabdab khusus sane kalaksanayang bandara indik PPKM inucap. Anutin saking seselah ring bandara daweg kamargiannyane PPKM, nyinahang kahanan miwah parikrama mamargi sakadi ketahnyane. Stakeholder Relation Manager PT Angkasa Pura I Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Taufan Yudhistira maosang, nenten wenten pidabdab khusus sane kalaksanayang sajeroning nglaksanayang PPKM inucap. Sane kantun kautamayang inggih punika ngamargiang becik protokol kesehatan ring bandara. Pos khusus sane kasiagayang antuk nglaksanayang rapid test antigen miwah rapid antibody. Pos katujuang majeng para pangunjung sane ring wewidanganipun nenten madue sarana tes PCR utawi rapid antigen. Pangarga indik rapid test antibody 85.000 rupiah, miwah rapid test antigen mapangarga 170.000 rupiah. Tios punika kawijakan majeng para panumpang sane jagi rauh ka Bali, kaprasyaratang wantah antuk makta hasil tes rapid antigen sane ngawinang pangrauh panumpang nincap ngawit tanggal 9 miwah 10 Januari, inggih punika makatah 12.000 diri. Karena kami tetap berjalan normal. Memang kami mempunyai tim pengawasan pelaksanaan protokol kesehatan, selalu mobile untuk menghimbau atau mengingatkan para pengguna jasa bandara untuk selalu menerapkan protokol kesehatan 3M secara disiplin. Orang-orang yang datang di bandara itu cukup disiplin ya untuk melakukan protokol kesehatan. Harapannya sih memang kami dari sisi bandara ada peningkatan penumpang tentunya, yang tentunya juga dapat meningkatkan pariwisata yang ada di Bali. Untuk keluar Bali itu kan harus wajib PCR 3 kali 24 jam atau antigen 2 kali 24 jam. Nah, apabila ketika dia tidak membawa, tentunya tidak bisa diterima untuk melakukan perjalanan. Kecuali kalau untuk penumpang yang berasal dari daerah yang belum memiliki fasilitas PCR maupun antigen, penumpang tersebut ketika landing di Bali, mereka wajib melakukan pelayanan tes rapid test antigen di bandara yang sudah kami sediakan. Paiketan saking bandara setata rajeg nglaksanayang pawaras saking pemerintah antuk sumaken tur becik ngamargiang protokol kesehatan. Kaaptiang kedisiplinan sane becik sida nes panglalah virus, tur nincapang pangrauh wisatawan ka Bali mangda sida gelis nglimbakang ekonomi Bali. Regita miwah Ekayana, Bali TV.